Tarigo, omwana ominto omonene, oyokorokwa nere Otuere, omwana ominto o kabere, oyokorokwa nere Makunube, omwana ominto o gatato, okorokwa nere Rubago, omwana ominto o kane, o kane nararete, Onsarigo ninche omokogoti. Bono inki gekogera nche konya kobekwa chibarasa, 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 ng'a ninche nsumbuete ekenyoro, inche nsumbuete ekenyoro, Onsarigo ng'ai nasumbuire ekenyoro? Onsarigo ng'ai nagosumbuire ekenyoro? Bono onye kore Inki bono mokobuna? Onye kore Inki mokobuna? omoturumi iga goika obekwe ebinyoro. Bono, bono karatiga eng'ombe y'amakunube eyarusetie oborito, onsarigo ninche nachiete nkayia eriogo, inche nachiete nkayia eriogo. Ng'ai gwakorwa okamenya yarusire? Eh? Ng'ai gwakorire okamenya? Gose onsarigo nigo batebete ng'aki eng'ombe y'amakunube yarusirie oborito yararire. Nkagenda nkabatebia ng'aki baminto tiga tonyenyenye abanto bari iga iga mo, mo, kwerende abanto bari tarari bono Lakini ekenyoro. tari aye gwatebete ng'a kwaru ng'a kwamisire koria enyama, tari aye gwatateti igoro. Igoro korwa kwaroche buna are gokwana bakambata amo Igo na Omonene. nkwabwate omoroberi bw'ogoita eng'ombe ya mura omino ochie koria enyama? Igo nainwe mobwaterereti. Igo nainwe Ntobwaterereti. Eh, onsarigo tiga. Gwakora ebinto ng'a tokwebereri. Nkwebereria onsarigo. Yaani okore ebinto okwebereri. Onsarigo one, oroche, otwere kabisa pi, akoimoka ne ritimo, ng'a ninche atete Aya, gokora. koratiga ekero eng'ombe eye yare gokwa botuko, ng'ai kwarenge? Eh? Ng'ai kwarenge? Ng'ai narenge onsarigo? Nchere, naresete tini, Nki kware koria bweri bwe chiombe chi'abande, ng'a ngoeta narenge? Onsari, ndimo rioka nagongete eng'ombe ya, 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 ya rubago. Ndimo, Aye rimo nabo rioka. nagotebi ne wizard Rimo, y'orubaga na, bwancha. rimo rioka nagongete eng'ombe ya, ya rubago. Atonyore amagasi.